389 Claude Robert, case 145 Rita Bayon, and case 236 George Seeger. Thank you. Can you please call the first witness? Rosé Mancienne. Wi. Wi, mon, ale, mon repete. Mon fer serman. Pour dir laverite. Rienki laverite. Ki Bondye i ed mwan. Mersi. Thank you very much, Mr Mancienne, for appearing before the Commission today. We're very grateful to you. We know you're very busy. We did see you once before, 8th of November 2019, and that was in a closed session, I recall. So we've asked you today as a witness in case 389, Claude Robert. And we're really just seeking someone to corroborate the complaint that he's made. So he said that he was arrested pursuant to a detention order of the President on the 17th of November 1979, and he was detained without charge for 4 months. And he identified you as a person that was arrested at the same time and claims that during your detention, you requested access to a lawyer and that was denied. I don't know if you recall that. But the Commission is really just seeking to corroborate what Mr Robert told us about what happened to him. So thank you for appearing today. Bonzour, Madanm Chair, bonzour, Commissioner. I pa en gran plezir, me selman i touzour mon devwar pour aparet devan zot ler zot bezwen. E i dan nou lentere nou tou pour fer avanse laverite lo sa ki'n pase. Lo size Claude Robert, wi, sa ki in dir i korek, nou ti ganny arete an menm tan, le 17 Novanm 1977, 79, e nou ti dan prizon ansanm. Mon konsyan ki Claude Robert ti ganny arete parey en kantite lezot dimoun san okenn rezon spesifik. Akoz mon ti konn li, mon'n fer konversasyon avek li dan prizon e definitivman mon rapel pour dir i ti napa okenn rezon spesifik, okenn enplikasyon, aksyon oubyen parol ki ti'n kapab an defo avek lalwa pour merit son arestasyon. Lo sa, mon asire. E lefe ki mon ti konn Claude Robert depi avan, mon kapab testifye ki i enn sa kalite dimoun ki ti zis ganny antrennen dan en sistenm represyon politik ki ti napa nanryen pour fer avek lalwa oubyen aksyon ilegal. Me selman, lo kote akse avek avoka, i annan zis serten keksoz ki mon kapab dir. Mon konfidan ki an zeneral, tou dimoun laba pa ti ganny akse avek avoka. Mwan menm mwan, mon madanm ti sey al war en avoka, i ti ganny anvoye, ti dir li, a, petet dan 3 mwan, me selman napa nanryen ki zot kapab fer pour le moman. Sa mon konfidan. Egzakteman ki demars Claude Robert ti fer li menm, si nou'n koz sa, mon'n bliye. Me selman mon konsyan, mon konfidan ki i pa ti pou'n ganny en avoka. Napa personn dan prizon dan sa lensidan ki ti annan akse avek avoka. So mon asire pour dir i ti menm ka pour li. Mon zis kapab azoute, zis ler mon ganny loportinite la, ki lensidan koudeta e bann aksyon represyon ki ti arive apre, pa ti vreman swazir bann dimoun ki ganny met dan prizon oubyen ki ganny kek aksyon. Pa ti vreman swazir sa, ti en espes lasenn ki zot ti pase, e si petet ou ti'n obor sa lasenn, ou ti ganny atrape ansanm, petet ti annan menm bycatch parmi nou, me lefe se ki sa lensidan antye, sa bann lensidan, ti en travma pour popilasyon zeneral Sesel, Seselwa an antye. Personn pa ti tro konnen ki zour i pou kapab ganny ranmase, ki zour i pou kapab ganny met dan kaso, oubyen ki zour i pou kapab sibir okenn lot aksyon represyon parey leka sa bann dimoun ki ti dan prizon ansanm ek mwan. Msye Mancienne, ler ou dir ou madanm ti sey al kot en avoka pour rod lasistans, eski bann avoka pa ti oule regard dan sa bann ka, oubyen zot ti zis delay konmsi? Non, mon santi pour dir zot ti konsyan ki napa nanryen ki zot pou kapab fer e ki i ti pou zot pozisyon zot menm ti pou ganny afekte par lefe si zot ti konmans pran bann ka politik. So, mon pa konn zot konviksyon politik, si zot ti fer sa volonterman oubyen zot ti fer sa akoz zot zis santi pour dir sa i pa en keksoz pour ganny enplike ladan, me se sa leka. Ti napa, mon pa santi ki ti annan bann avoka ki ti tro pare pour vin devan, pour vin kestyonn bann dimoun. E petet ti annan avoka ki ti war pour dir sa i mal, me zot zis pa'n ganny enplike ladan. Me an 78, 1978, ler ti fer premye arestasyon bann dimoun ki gouvernman ti annan soupson ki petet zot pe fer attempted coup plans or whatever. Pa ti annan en tribinal ki ti ganny mete ankour ki ti sipoze pour get dan zot ka, me selman apre, aparaman, ti napa nanryen ki ti arive. Eski dan ou ka, letan ki ansanm ek Msye Robert, zot ti ganny arete, sa tribinal ti ankor la? Non, mon pa okouran son legzistans, e sertennman i pa'n enplike avek okenn nou ka. Mon pa rapel okenn keksoz koumsa. Mon krwar i ti apel Detention Review Tribunal. Wi. Ti'n sipoze annan en ziz epi sak ka ti'n sipoze pas devan. Wi. Sa ti an 78. Nou pa'n tann zanmen pour dir annan enn ki'n pas devan, ki'n ganny review. Dapre sa ki mon rapel, mon krwar pa si i ti pe fonksyonnen an 79. So it was by presidential decree. He set it up, and everyone detained was meant to be brought before this institution within 1 month of their detention. But from what we've seen, what we found in archives in relation to the 1978 detentions was supposedly the report that was submitted to this Detention Review Tribunal there, but we've never found any record of this institution actually sitting or doing anything. So it might have just been another of those veneers of, you know, some due process, respect for human rights. Mon pa sirprann si ki sa ti leka, i totalman an liny avek lezot keksoz ki ti pase. When you were detained, were you questioned as to I mean, this detention was supposedly, I mean, it's a bit unclear. I think there's some newspaper reports of a planned coup, and then there's the pamphlets, the MPR pamphlets that Paul Chow and Gerard Wawo were circulating. Did they question you as to Wi, mon ti ganny apele Kordgard Santral de fwa. E mon ti ganny kestyonnen par, mon krwar ti enspekter Morin, sa lepok. E toulede fwa kestyon ti vir apepre lo menm zafer. Lekel ki ou konnen, ti annan enn de dimoun ki ti ganny mansyonnen, e sa sete dimoun ki ti zanmi avek mwan. Mon rapel, zot ti mansyonn mwan non Gilbert Chow, demann mwan si mon konn li, e byensir, wi, mon ti konn li. I ti en koleg travay, an plis. I petet i annan lezot non ki ti ganny mansyonnen. Me ti napa okenn seri kestyon ki ti vreman pertinan e fer referans avek en lofans ki swadizan ou ti'n kapab komet. An prensip, mon a dir, pour mwan, lenterpretasyon sa bann seri kestyon, se tou senpleman son konklizyon. E son konklizyon, pour mwan, parey mon konnen ti pour lezot dimoun, be akoz ou pe reste Sesel, akoz ou pa kit pei, ale, e ou lavi i ava kontinyen. Mon lenpresyon pour mwan personnelman, se ki kestyon pa ti enportan. Se tou senpleman sa mesaz ki ti vin alafen kestyon. Sorry, ou dir Gilbert Chow, Gilbert oubyen Paul? Gilbert. And Mr Roberts, he said he was detained for 4 months. How long were you detained? Were you detained? Non, 5 semenn. 5. Yeah. 5 weeks. Wi. Ler i larg ou, ki mannyer, zis i dir ou, ou kapab ale? An prensip, wi, osi senp ki sa. Mon ni menm pa rapel lekel ki, mon krwar, sete lotorite prizon menm ki ti vini, ti dir ou, OK, nou'n ganny lenstriksyon, ou kapab al se ou. Me selman pa zot tou ki ti ganny large an menm tan. Non, non, definitivman. Dimoun ki ti ganny large ti konmans apre 3, 4 zour apre ki nou ti'n ganny arete e etale, e ziskan en bann bokou pli long, omwen par lao en an, si pa plis. Sa ve dir, normalman, ou ti ganny en sit pour al deor, pour legzil, non? Wi. I pe demann ou akoz ou pa ale. Wi. Wi. Kestyon, akoz ou pa ale, i ve dir ale. Vwala. Vwala son lenplikasyon. Savedir, endirekteman, i pe war ou konman en danze, konmsi. Wi, ti annan sa persepsyon. Non, ti annan sa eleman menas. Menas, OK. San ki i ganny mansyonnen, me ti annan sa eleman menas ki, si ou pa ale, nou pa konnen ki pou arive. Me, ofet, byensir, sa i en pe dapre ou enterpretasyon ou menm, me i totalman natirel pour en imen, letan en dimoun i dir, be akoz ou pa kit pei ale, ou konpran pour dir, i pe dir, kit pei, si ou pa anvi war okenn lot konsekans. Msye Martin, eski sa bann dimoun ki ti ganny detention orders, eski sete zot apartenans politik oubyen bann problenm personnel, oubyen lo ki ground sa detention order ti emet? Parey mon'n dir, totalman divers dan sa ki nou ti obzerve. I annan serten ki ti annan lapartenans politik avek ansyen parti Msye Mancham e dirizan Msye Mancham li menm. Mon kapab mansyonn bann ka parey Paul Chow, ki ti dan sa kategori, definitivman. Me osi ti annan en kantite dimoun ki ti napa okenn apartenans politik, evidaman, me osi pa ti annan okenn sans ki zot ti'n ganny enplike dan en aksyon politik. Mon pa kapab koz pour tou bann ka endividyel, me sertennman lo persepsyon piblik, sa ki nou ti konnen, en kantite ti napa. Mwan menm, mwan, mon soupsonnen, akoz mon ti travay dan Minister Ledikasyon, e nou ti'n pas dan sa peryod kot ti annan bann diskisyon lo NYS, e ki mwan menm, mwan, mon ti opoze pwennvi edikasyonnel sa plan pour sa lenstitisyon. E apre, mon'n soupsonnen pour dir petet sa ki'n mark mwan. Me sa i zis en soupson. An prensip, i osi petet ki dimoun ki ti'n ganny arete, ti bann dimoun ki pa ti'n montre apartenans politik avek sa sistenm. E petet lo baz ki, a, si ou pa mon zanmi, ou bezwen mon lennmi. E zot ti fer sa desizyon dan sa sans. Ou le dir nou, si ou ti montre ouvertman pour dir ou kont zot, ou ti an danze. Si ou pa ti montre pour dir ou siport zot aktivman, ou ti osi an danze. Me sertennman, mon krwar sa osi ti en soupson. Apre, en keksoz ki toultan reste enpresi ki nou pa konnen, se si en dimoun ti'n raport ou, akoz i annan osi sa sistenm raportaz ki tou dimoun ti per. Tou dimoun ti enkyet lo si i koze, si parol ki in dir pou al tonm dan zorey kelken, e ki sa pou annan konsekans. Ankor, soupson. But I think those suspicions, we've heard a lot of evidence, and we know there's a lot of people that were passing on anything they heard and maybe motivated to show that they were with the system. But from what we've been told by some people that really know what was going on, that people were being paid. So this is civilian people were being paid to go around and collect information and bring it to the president. And then, of course, you had the special branch, and that was apparently their main activity up until at least 2000 and 2006. Up until 2006, their main job was to collect information, according to people that should be in a position to know, about people speaking badly about the government. Parfetman. Sa ti nou lobzervasyon e sa ti konklizyon ki nou ti annan, dapre mannyer keksoz ti arive. It reminds me of the Stasi system in Germany, that, you know, where families would be reporting on each other. That's how you control with that fear. And if you don't bring a good bit of information, if you've been bringing it, then maybe your own loyalty, you know, would be questioned. I think we need to understand why people did the things they do. And I think the fear was definitely a motivating factor and probably economic reward. Wi, byensir, toulede ti al ansanm, e sa size lekonomi, i annan en refle lafreyer osi ladan. Eski ou travay pou ganny afekte? Eski okenn biznes, propriyete i kapab ganny afekte? Tousala i tourn ver sa eleman lafreyer, ki sa ki kapab arive. do. Yes. I do, yes. Apre zot sorti dan prizon ou ti war Msye Robert pli tar, non, zanmen? Ler mon sorti, si mon'n war li? Wi, mon'n war li apre. OK. Ziska konmela, mon ankor war li, wi. Wi. Mersi. No, the general ones. Yeah. So thank you very much for corroborating Mr Robert's complaint. I don't think we have any more questions about Mr Robert, but if you have anything else to share with us more generally that would help us understand the context in Seychelles, I'm particularly interested in the transition to multi-party and the reality of that transition, because we have cases, and it is a small number out of the number of cases we have that allege abuse of executive authority, abuse of judicial authority past that transition period. And we are aware that we've seen evidence, I think, in the Constitutional Court in 2016, when an army official was struck off the electoral roll for interference with the vote of the soldiers who they should vote for. So I'm just sort of, you know, any reflections you could give us about that transition, about the willingness of the one-party state to actually transition to a multi-party. Wi. Zis en pti mo avan nou al lo la, Madanm Chair, lo Msye Robert. Mon regrete ki mon pa kapab dir plis lo son ka, me selman spesifikman mon'n fer sir ki mon pa koz ek li avan mon vin isi, e ni menm pour mwan rafresi mon memwar. Mon'n prefere zis vin dir sa ki mon rapel klerman lo la. So, i a reste la. Lo size tranzisyon politik, madanm, sa i en size ki mon ti kapab koz longman, akoz mon'n enplike dan sa tranzisyon politik e mon'n war ki mannyer in arive. E i parey tou bann sanzman koumsa, in pran, in etal lo en kantite letan. Napa okenn moman ki keksoz in sanze de zour a lot. Byensir, i annan serten letap e serten moman ki ou remarke i en tournan en pe pli signifikatif ki lezot moman. Mwan, sa ki mon rapel, se ki dousman, dousman, lotorite represiv ti konmans afebli pour diferan rezon. Letan ti annan bann nouvel ki pli markan lo bann disparisyon, lo bann lanmor, popilasyon andan in reazir kont sa. E mon krwar lefe ki sa lotorite moral ki sa rezim in sey claim dan sa lepok, ki zot ti pe fer sa pour lepep, zot ti pe fer sa pour dibyen Seselwa. Lefe ki sa ti annan en serten krwayans pour konmanse, me apre sa bann lensidan, e apre ki nou'n tann bokou keksoz ki'n arive, lepep Seselwa in realize pour dir ou pa kapab eskiz sa bann lensidan, sa bann lenzistis avek en claim ki ou pe azir pour dibyen lezot an zeneral. Mon krwar dimoun in war pour dir sa ti zis en vwal ki dir soz. E ek letan, mon santi pour dir lotorite sa rezim, sa lotorite ki ti o pouvwar, in ganny afebli. E mon santi pour dir dan gouvernman li menm, bann dimoun ki ti an sef, zot menm zot, zot in annan en sanzman despri, e ki kantite zot ti pare pour siport sa kalite aksyon in definitivman afebli. So, anmezir ki sa sistenm in afebli, osi dimoun in ganny kouraz, in ganny en pe plis motivasyon pour koz en pti pe plis e petet fer bann aksyon. Ou'n mansyonn MPR e bann piblikasyon ki ti annan. Anmezir sa bann keksoz in anplifye. E osi, annou pa bliy levennman enternasyonal ki defini, akoz nou pei ti pe sey zwe en balancing act ant gard en serten metod represyon, me osi alenteryer, me osi gard relasyon avek bann pei lib, akoz nou ti ankor bezwen led, lasistans e tousala. Nou ti ankor dan bann lorganizasyon ki ti annan lyen avek bann pei lib, demokratik, tel parey Commonwealth. E lefe ki nou ti pe sey annan sa balancing act, i annan lenfliyans ki'n sorti lot kote. E dousman, dousman, keksoz in, en pti laroul in konmanse e vin pli pwisan e ek letan lavolonte pour annan laliberte, pour fer sa tranzisyon pour demokratik in anplifye. E anmezir ki anplifye, lezot aksyon politik i ganny manifeste. E mon krwar, lo kote gouvernman, definitivman, ler sa desizyon ti arive, e avek, ou kapab dir, demantibilizasyon sistenm sovyetik, ki ti model politik ki ti pe tenir sa sistenm isi Sesel. Letan sa in konmans kolaps, in definitivman annan en lefe. E mon krwar in annan sa santiman ki sistenm ki nou ti annan pa ti soutenab. Mwan, mon ti santi pour dir sa gouvernman ti bezwen fer en desizyon, sa rezim ti bezwen fer en desizyon. Swa ou, wi. Bonzour. Yeah, the interpreter's lost you. Wi, mon'n perdi ou en kou la, letan ou'n koz lo something about sovyetik. Wi, mon repran sa? Wi, silvouple. Wi. Mon ti pe dir, enn bann lenfliyans ki annan, se ki sa kolaps sistenm sovyetik, ki ti en pe model, ki ti soutenir nou sistenm politik pour nou. Ler sa in kolaps, i ti vin evidan pour dir sa kalite sistenm i ensoutenab, amwen ki ou pran bann mezir ekstrenm, ki ou kontinyen avek bann mezir ekstrenm. Par egzanp, ou ti annan en swa, swa ou vin parey bann pei Lerop Les, ki abandonn sa sistenm e i al ver demokrasi e plis laliberte, oubyen ou al dan en rezim parey Nor Kore, kot ou bezwen enstal represyon sever. Sa ve dir pour nou, i ti evidan ki pour kapab gard sa sistenm, ou ti pou bezwen kontinyen met dimoun dan prizon, ou ti bezwen kontinyen fer dimoun disparet, ou ti bezwen kontinyen annan bann metod sever avek bann ki ti pe manifeste sa dezir pour sanzman. Alor, i ti en swa. E mon krwar, avek, erezman, nou pei mannyer i ti ete, avek en pti popilasyon kot tou dimoun in konn kanmarad, i ti evidan ki ou pa kapab annan en rezim parey Nor Kore, san ki ou touy sa pei konpletman. E mon krwar se sa ki'n anmenn akseptasyon ki i bezwen annan sa tranzisyon, i bezwen annan sa sanzman. Me mon ti a dir, menm apre ki sa desizyon, menm ler sa desizyon in ganny fer, ki pou annan sa sanzman ver en sistenm demokratik, volonte pour kontinyen gard kontrol lo popilasyon ti ankor la, eksepte zot ti pe sey bann metod diferan. Ti pe sey servi sa model demokratik pour kontinyen kapab kontrol sistenm politik dan en serten fason e avek limit. Par egzanp, drwa lekspresyon, drwa rasanbleman, tousala ti annan serten kontrol ki ti kontinyen. Me sa i parey dam ki'n ganny en pti trou ladan. De ki en laport in ouver, i nepli posib kontinyen kontrole. E lefe ki sa mouvman pour laliberte, pour demokrasi, pour lazistis, ti kontinyen persiste, evantyelman, parey tou keksoz ki byen e drwat in reisi. Ki fer mwan rapel, well, en keksoz ki mon war en pe drol dan tousala selman. Msye René an 91, ler ti konmans annan sa bann koze lo sanzman ver multi-party system, et cetera. Dan son speech le 5 Zen 1991, 80, wi, 91, i ti dir klerman pour dir li, i pa dakor, i santi pour dir i annan sa bann mouvman, et cetera. I pa dakor pour al dan sa direksyon. Alor, si dimoun i oule al dan sa, ver direksyon multi-party, li i pou sorti. Sa le 5 Zen. Me by the end of the year, sa menm lannen, ti'n ariv, ti'n sanze, e 92, son pozisyon ti'n sanze. E alor, ki mwan, mon war en pe drol konmsi kwa egzakteman ki'n anmenn sa shift, sa sanzman. Eski i annan serten gouvernman spesifik ki ti pe met presyon lo li, par egzanp? I annan enn de dimoun ki'n nonm nou, Msye Mitterrand ti pe koz ek li, et cetera. Wi, definitivman mon krwar i annan sa lenfliyans enternasyonal. Mon krwar i annan plis ki nou okouran, me selman i vre, i remarkab ki an 91, sa en sanzman ti arive dan son latitid. Akoz si mon pa tronpe, se an Desanm 91 ki i ti anons premye louvertir ver miltiparti. E mon'n mansyonn lorganizasyon Commonwealth, ki mon krwar ti en lenfliyans spesifik dan sa direksyon. I mean, I think I recall Paul Chow told us that the democracies that were based in Seychelles, US, UK, France, somebody else, asked for a meeting with him on the 5th of December to talk about movement to multi-party, and that on the 4th of December he held the meeting, the Congress, and made the decision there. So then he could meet with them and say, "I've made the decision." You know, one thing that I, if I recall correctly, Shillington in his history book said that in 1991, all the people in Seychelles were happy with the system and happy with economic growth and happy with everything, almost insinuating that this was an unwanted change and interference by outside countries. And the evidence that we've received is totally contrary to what Mr Shillington says in his history book. So, I mean, was there a lot of happy people? Msye Shillington ti konpletman out of touch avek popilasyon Seselwa. I ti senpleman en lavwa pour lotorite ki ti la. E mon annan lenpresyon ki in vini, in interview de trwa dimoun, in konn de trwa dimoun e in pran zot parol. Son lenterpretasyon listwar lo bann levennman ki ti'n arive dan en kantite ka i fo, dapre mon lobzervasyon pour mwan, e mon krwar dapre persepsyon piblik Seselwa an zeneral. I pa en lotorite ki ou devret met konfyans ladan. Apre tou, i ti ganny demande pour prodwi sa liv par Minister Ledikasyon e gouvernman sa letan. Wi, e sa i enn ki en lefe regretab, ki annan sa bann letap pour fer antre, sa bann lesey pour fer antre serten lotorite dan sistenm ledikasyon pour zistifye lenterpretasyon listwar ki ti fo. Enn bann rezon akoz listwar i bezwen ganny reekri. Listwar, wi, i toultan bezwen ganny reekri e revize, me se senpleman laverite, ler nou konn li, ki permet ou ekri listwar byen. Otreman, i zis en lesey pour met en lenterpretasyon lo sa ki ou anvi mete. I zis laverite ki sov nou ladan e travay zot komisyon in en gran lenstans sa laverite ki nou bezwen pour nou kapab ekri listwar byen. Msye Mancienne, ou'n enplike ase lontan dan bann eleksyon. Eski ou panse ki ti annan lenstans kot dimoun i ganny peye pour vot en fason oubyen pour pa vote? Eski ou krwar sa i kontrer a lentere pei? Well, definitivman, larzan ti ganny servi pour enfliyans eleksyon. I annan serten lenstans ki mon konnen, kot zis avan eleksyon, ou ti gannyen en serten larzan pour dir, OK, al vot pour nou, e ou kapab gannyen, mon a donn ou sa, e ler ou'n fini vote, mon a donn ou sa. Mon'n tande levidans ase krwayab pour sa. Me selman, litilizasyon larzan i al bokou pli larz. Servi larzan pour etabli ou baz politik epi enfliyans dimoun. Mon kapab dir, i pa zis ariv Sesel, i ariv en kantite landrwa. E tou senpleman en lotorite gouvernmantal for pour latransparans e pour accountability ki kapab anpes larzan gouvernman. Mon kapab, anfen, Madanm Chair in taler fer referans pour dir en kantite fwa nou bezwen sey konpran mantalite dimoun e motif dimoun. Mon kapab dir ou en soz ki'n reste dan mon lespri, dan bann vizit politik, en fwa mon ti koz avek en zonm ki i ti en per de fanmir, i ti annan li, son madanm avek trwa zanfan, de ki ti gran laz vote. E ler mon ti koz ek li, sa ki i ti rakont mwan, ozordi mon'n ganny met 10 000 roupi dan mon kont labank. Zanmen mon'n annan okenn larzan dan mon kont labank mwan, apard de trwa sou. So, sa, mon'n ganny demande pour vot pour sa parti. Ki ou le mon fer? Fodre nou konpran sa kalite mantalite e lenfliyans ki annan lo dimoun. Definitivman, model gouvernman ki en pei i bezwen, se ki larzan i ganny servi dan lentere piblik toultan. E se sa ki vin lafors en parti politik ler i bezwen fer fas avek eleksyon. Non pa larzan ki ou donn en endividyel lo en demann ki i al vot pour ou. So, anmezir ki nou progrese konman pei, si nou kapab fer sa model vin larealite, ki larzan piblik i ganny servi pour bann progranm ki'n ganny etabli, ki ganny zere byen, bann parti politik i a servi sa konman zot baz pour claim lapartenans politik e pour claim sipor e non pa sa lot metod. Me i osi en problenm kan larzan pe ganny distribye, ou'n mansyonn en pe pli boner, sa dimoun in resevwar, sa dimoun in resevwar 500 roupi, i dir, "A, kan i fini vote, mon a donn ou 500 lot roupi." How can you prove ki ou'n vote e ou'n vot an faver sa dimoun ki'n donn ou 500 roupi? Wi, i annan touzour en santiman ki sa sistenm i marse, zis si sa dimoun i ase krwar pour li kapab cooperate. Letan in konmans ganny dout, e letan in fer son lespri pour dir sa ki ou pe fer i mal, i kapab aksepte sa larzan e still pa vot pour ou. E mon sipoze ki sa kalite mantalite in konmans marse e apre in vin pli prevalan e se sa ki in defet sa sistenm, in defet sa sistenm. Akoz dimoun, anfen, nou tou nou konn lekspresyon zwe rol, ki Seselwa in servi pour en kantite letan, ou zwe rol pour ganny keksoz, apre, dan bwat vote, wi, petet ou a vot parey zot in demann ou, me petet ou a dir, non, mon pou vot kont. I mean, you can appreciate the incentive, 10,000 rupees if you've never had any money in your bank account, right? So this is a representative that's showing he's gonna look after you personally in a way. Egzakteman. Yeah, I mean, that's one of the things. I mean, this is a very small country, so I understand everyone knows each other. But this whole use of knowledge to get advantage or use of relationships to get advantage, you know, it seems to me that as long as that sort of system is in place, there's never going to be a fully equal society, and that really there needs to be limits on reliance on personal relationships. It's not, I mean, it's all over the world, right? If I want to get a really good job somewhere and I see it advertised, I think of all the people I know that have connections to the person that's gonna make the decision. So, you know, it's human nature in a way, but I think there needs to be limits so that it doesn't lead to portions of the society being grossly discriminated against at the end of the day, missing out. Especially in small systems where everybody knows everybody else, it becomes even more accentuated. Yeah. Absoliman. Politik pa pou zanmen en sistenm moralman parfe. Me selman i annan en degre kot i kapab vin akseptab. Si nou pran legzanp bann pei ki ganny liste konman avek mwens koripsyon e pli bon gouvernans, sa ki nou war se ki zot annan en popilasyon edike, ki konpran ki mannyer sistenm i devret marse. Zot annan bann lenstitisyon ki alert pour montre bann lenstans kot keksoz i al mal. E zot in annan en serten kiltir politik ki ase onet. E mon krwar se sa bann model ki nou pei i bezwen aspire. I pa depan, sertennman, mon a dir ou, ou pa pou kapab zanmen depann zis lo bonn fwa bann politisyen. Far from it. Ou bezwen depan lo bann lenstitisyon, lo ledikasyon e lo osi dimoun, popilasyon an zeneral, pour aksepte pour dir ou responsabilite se travay pour fer ou lavi e pour ganny sa ki ou bezwen pour ou ek ou fanmir, e non pa par rod kado politik oubyen faver pour kapab fer avanse ou lentere. But it seems to me that the trust in institutions has been really damaged over the period. I mean, when we hear, you know, in our closed cases, some of the things we hear about political interference or direction given to police to do certain things against people that weren't with the government in 2007, right? And then, you know, we hear about the judiciary and the use of foreign judges and the incentive. You know, I think those sort of things have really made people, some of the cases we look at, the first thing someone does is after 1993, it's not rely on those institutions, but go to the politician. Because there seems to be a lack of trust in those institutions. So I think the integrity of those institutions is something that needs to be restored, or perceptions of that integrity, which is a long term project. I en travay kontinyel. Also, one thing very important, because we are in the context of elections, we are talking about that. I believe one key element is for the political institutions, I say institutions, not only parties, to continuously educate the population. It's one key element. Because as you rightly said, when the population is educated, they are alert, they understand what's happening, and they can take very appropriate decisions. So about elections in the world, we know how it is. Elections, we say free, fair, those are just concepts. We have really to analyze what we mean by free election, fair election. Those are very important. But the key is educating the population. And I add to that also, that for political parties, they have really to be engaged on educating their members on the principles of morality, of ethics. I think that's important. If the population is educated, the members are educated, that can be a good asset for the country. Thank you. Wi, byensir, wi, byensir. Selman, mon a dir ki ler ou'n tir sa eleman lafreyer, i labaz ki permet ou bouz lo lezot keksoz, enkli bann benefis ki ledikasyon i kapab anmennen pour sa sistenm. I guess, you know, there was that long-term fear of not being aligned with the party in power meant discrimination. You know, it's that sort of, that fear of not being aligned on the right side, I think, that is sort of ingrained in many people. I mean, even here we had people, you know, not, you know, too afraid to present their cases because they might fall foul, you know, of the showing that they didn't support where they should support. You know, I think that element of discrimination, if you're not on the right side, has damaged the population. So, but also being on the side of morality and ethics, you need to see that that's the advantage is there. And I don't think the advantage has been there in many respects. Absoliman. Yeah. E i travay kontinyel, parey ou'n dir, madanm, pour kapab mete sa kalite nouvo mantalite an plas. I suppose for this commission, we are thinking we have our recommendations on our individual complaints, but we do want to make broader recommendations. But also every individual complaint is understood in its context. And that's why it's so important for us to understand the context properly, or we will just be presenting a portion of what we see has happened. Wi, mon krwar zot rekomandasyon i ava vin en tournan definitif ki nou kapab build lo la. Akoz souvan, sa bann dokiman, travay sa bann lenstitisyon parey zot, i montre en direksyon ki permet lezot aksyon pour ganny pran. Par egzanp, lo nou sistenm politik pour nou, enn bann pwen definitif, sete Ryrie Report an 2007, ki ti fer en lanket lo en lensidan ki nou pe mark son aniverser tre byento, le 3 Oktob, lensidan ki ti arive devan Lasanble Nasyonal, kot en group lopozisyon ti ganny atake. Ryrie Report, kantmenm i reste zis en dokiman, en papye, i ti montre bann defayans dan mankman laliberte, dan mank lendepandans SBC, konman medya nasyonal peye par Leta, dan konportman lapolis e dan lapolis konpran zot responsabilite pour protez sitwayen plito ki atak sitwayen. Sa bann deklarasyon ki i ti fer, kantmenm i pas en pti pe inapersi, i fer lefe akoz i permet, i vin konman en bwe ki permet ou rediriz ou zefor an term lademokrasi, an term bonn gouvernans, e mon asire ki zot rekomandasyon pou reste konman en fondasyon pour lavenir. No pressure then. No pressure then. This is the Ryrie Report you're referring to, I think. Wi. The Ryrie, yeah. Okay. So thank you very much, Mr Marcien. Sorry that we sort of put you on the spot a bit, but we thought once we had you here, there was broader questions that are burning questions because we are trying to work on the final report, and we thought we'd take advantage of you. So apologies for that, but thank you very much for the help you've given us. Mersi, mersi e bon kouraz. Okay. Thank you very much. So we will adjourn now, and we will be back at 1 o'clock. Thank you. All rise.